üheskoos mõtleme, kooliaeg on see, mis ei unune. Siin on aegu, mil tunda võid halvasti end, ja on aegu, mil oleme kui õde ja vend, hetki, mis sul iial ei unune. Need ei unune. Ja mul on ettepanek, et teie nüüd kamba peale helistate seda kella uue kooliaasta alguses. See on niisugune sümbool, esimene ja viimane klassi. Palun, proovi. Kuulutan kooliaasta avatuks. Palju õnne teile kõigile!